Destur var mı Hayme Ana? Hayırdır Abdurrahman? Hayme Ana, Tuğtekin Bey Selcan Hatun'un çadırına girmiş. Nikahlanmadan evvel güya gayrimeşru ilişkileri var diye halamla Korkut Bey iftiralar attı. Bu da yetmezmiş gibi halam Bey Hatun'u olmak istiyor diye Duru Hatun'u öldürmek istediğimi söyledi. Daha ne diyeyim Gündoğdu Bey'im. Bu iftiralarıyla Banu Çiçek'i kandırıp onları öldürtmeye kalktı. Neden bilir misin beyim? Sırf senin avradın olamayayım diye. Beni, halamı, babamı suçlayarak aramızı açmaya çalıştı. Yetmez mi beyim? Olan o ahmak kızı oldu. Selcan Hatun'un bu işten sütten çıkmış ak kaşık gibi çıkmasına müsaade etmeyeceğim beyim. Senin nefretini dahi kazansam bu işin peşini bırakmayacağım. Al bu kolyeyi beyim. Anana ver. Ver ki kızının ne kadar vicdansız biri olduğunu kendi gözleriyle görsün. Sana bir kadın. Beyim, kurban olayım beyim yapma. Aytolun Hatun'la babam hakkında bildiklerini söyle. Konuş. Hepsi bu değildir ki beyim. Dahası da var. Seni üstüme salan soysuz eksik anlatmış sana. Konuş. Anan gibi taşı sıksa suyunu çıkaracak olan bir hatunun birdenbire ölmesinden hiç mi şüphelenmedin Tuğtekin beyim? Ne demek istersin? Hala anlamaz mısın? Bir daha beyim o vakit. Ananın da babanın da katili hala otağındadır. Tuğtekin Bey! Tuğtekin! Yapma kardeşim. Bu avradın iftiralarını bilir miydin? Hele bir de bilir de susar mıydın Ertuğrul? Aytol'un Hatun'un anamı da babamı da öldürdüğünü söyler bu. Ama sen hala bana dur dersin. Mahkemeye kadar bekleyeceğiz Tuğtekin Bey. Mahkemen batsın. Sen de mi bu avradın yanındasın? Ertuğrul, Tuğtekin. Hayme Ana, kızın Selcan'ın babamın ölümünde parmağı var. Ben onu konuşturacağım. Sen istesen de istemesen de mahkemede konuşacak. İmdi. Buradan git. Acımızı daha fazla büyütme. Gayrı sabrım kalmadı Hayme Ana. Önüme kim çıkarsa öfkemden nasibini alacak. Laflarında, çadır basmalarında bir beye hiç yakışmıyor. Bunu acına verir ve susarım. Lakin şimdi buradan git. Sen de mi o avradın yanındasın? Tuğtekin, öfkene mukayyet ol. Selcan'a hesap sormakta, gerektiğinde o hesabı görmekte bana düşer. Senin haddin değil. Selcan, çadırına gir. Ana. İnşallah bu işlerde senin parmağın yoktur Ertuğrul.